Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin kembali menerapkan kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat skala mikro, PPKM Mikro, nang mulai diberlakukan dari 9 hingga 22 Februari 2021 ini pun mendapat dukungan dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin kembali menerapkan kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat skala mikro, PPKM Mikro, nang mulai diberlakukan dari 9 hingga 22 Februari 2021 ini pun mendapat dukungan dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, M. Yamin, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Selasa 9 Februari 2021 menyatakan sangat mendukung kebijakan pemerintah kota untuk memberlakukan pembatasan kegiatan warga karena ingin menekan lajunya pertumbuhan COVID-19. Namun penerapan PPKM skala mikro nang menyentuh hingga ke lingkungan RW hingga RT tersebut harus memperhatikan ekonomi warga miskin. Politisi Partai Gerindra ini meminta pemerintah kota bisa menyalurkan bantuan bagi warga terdampak ekonomi berat dalam pelaksanaan PPKM berskala mikro ini. Apalagi warga baru tertimpa bencana banjir. M. Yamin jua meminta Satgas COVID-19 Banjarmasin intensif wan tegas menegakkan kebijakan PPKM Mikro ini. Selain itu, seberataan pihak mulai dari tingkat kelurahan harus aktif memberikan edukasi protokol kesehatan kepada warga supaya status zona hijau untuk Banjarmasin kada akan berubah sehingga perlu adanya kesadaran warga. Dengan sadarnya nanti masyarakat, maka semoga lebih cepat sehingga apa, PPKM secara mikro ini juga bisa cepat berakhir. Nah, ini harapan kita memang lebih khususnya adalah kepada kesadaran masyarakat di Kota Banjarmasin juga. Namun juga kembali terkait PPKM ini kan sangat akan berpengaruh dalam hal perekonomian nanti tadinya di Kota Banjarmasin. Nah, ini harapannya juga pemerintah jangan juga hanya tutup mata nantinya. Kalau memang kondisinya seperti ini, pemerintah juga harus siap-siap dalam kondisi nantinya, karena kita ini ada namanya masyarakat miskin, sangat miskin. Nah, ini perlu juga perhatian khusus pemerintah nantinya. Jangan sampai hanya bertutup mata nantinya karena dengan pemberlakuan ini kan, kondisi seperti ini. M. Yamin berharap PPKM Mikro ini bisa berjalan sesuai dengan aturan, terutama pengetatan warga wayah beraktivitas, termasuk mal, rumah makan, hingga kafe, agar kasus wabah virus corona bisa berakhir.